Nilip MAC constituency keparlo Chokihola thana adunghet kedo weekly market along Chokihola keparlo GB SCB do-an phapon lapsi cheroktok amei kangni. Chokihola thana ameiphu Ilison Timung pen mei japonsi Nilip arlo arongtin VDP lapen GB SCB kedo-an lapen arleng kesar kedo-an atum aphan phapon thaisi cheroktok amei mate awareness asai kedengpon. Chokihola OC Jogeshwar Chandra Deka pen kepachinipon ke phangkodong ajok hur chodutsi doso jolo. Bonta phangkodong kali, lahai ke lasi kadokave ta matha pamesi kemeji. Athe tovar mesen pen apot prekjak amonit ta vangji, heloving pen komane ajirpo ta vangji, ajo phirlo ta vang ta thek. Mo ke lahai aphan mane abangke phangkodong tin kokra pathilot pulote kopulo. Kedamtang Kangthilangso along ason kesung thunang pu haihui alam pensi OC pen pachinipon. Lasi cheroktok along kethanpon abangke jongsi nanglitum kopine prekjak tin meme ason dokok pulote thana do, law and order do, lasi majok seta kesung jokplotji te matha pame pen le donang pusi OC pen pachini. Lapen OC pen kethanpon kedamtang ningkan isi kedo lo, neli dak vanglo. Chokihola thana arlo ajat a-criminal ta ave, crime ta ave, aphrang pen ta ajat ta arjulongle non ta. Kedamtang ason mesen ingsamjin te mesenji pusi Chokihola OC pen than pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Nelitum pini, nelitum rat aphan kethan pachini kangtung ke lahenlo. Pini nelitum Chokihola thana angkang along Sangtilangso ahithi along nelitum pini tongsekot pen Karbi Anglong SP a-direction ateng pen nelitum pini ladak phangdong alamthe aphuthak, phangdong chorai abirta kepangdak alamthe aphuthak amen pen nelitum labangso phangdong amen, phangdong pu amen pen labangso kecheroktok amen, amei nelitum kepamanpon abangke lahenlo. Law and order aron ateng ke ain ilitum ari along enlong un-e. Lasi ilitum ke nepsi ilitum rong asar achatai along ingsai nangpo. Ilitum Karbi customary law do. Ako hadak jongsi ilitum ingsai un-e pute law and order Chokihola thana do, law and order atum aphansi information nangpi nangpo. Alanglitum sitame hoi pensi ajat step sitame enponpo. So ketheklong pen kathere, kathere lason angdengsi dolo. Lasi halahai pen mane kosonsi kejokji ma, halahai pen ahok alam kalima kalang ma pu alam kesi pini nelitum ladak labangso cheroktok amei ke ke-endam angdeng ke lahenlo. Lasi pini Nilip along sitame, Nilip angkang along, Chokihola hirit angkang along sitame, PS angkang along sitame, ahokpet phangdong keklang puke nelitum pini arni ke nelitum angthek theklonglelang lapen longlelang. Hoi, mame kechonghu do tahai. Mame, ko mame hirit asarpimar pen asarmar aning chedok nane lason hobitha ke-en tahai. Ko mame abang mame ariso ni lapen mame animso aning chedok kachetong do tahai. Halabangso kachepejokji aphan phangdong amen irlok tahai. Bonta ahokpet phangdong puke nelitum pini arni ke Chokihola PS under along ke a-VDP committee tin pen sitame phangdong kevang puke nelitum longle lapen rong asar pen sitame nelitum labangso alamthe kelong amde. Lason ura batori si nelitum ke labangso aphuthak abangke arjulong chot. Lasi rat manghuhedetji aphansi pini nelitum labangso hojagota a-program abangke Sangtilangso ahithi along nelitum kingripon adim abangke lahenlo. Te sir, nangliphan nangkarjuji kenangsot lahenlo, lasi non along phangdong pu hur chodut angbong pen komane ahem ke spray ke-apdam pen, poison kevardam pen injure, komane ahem ke ajo mek jang aphi kedam lapuson penan do sitame ilitum ke phangdong si aphansi koilo, lason atum aphan ke koson pensi nanglitum thana law and order ahin pen kosonsi klempon nangji rat aphan? Law and order ahin pen abangke lahenlo, a-elaka tin sitame VDP committee do kesengtang dolo. Lasi VDP committee atumsi halabangso elaka along abangke mena mena elaka along abangke duty tonbomlo. Lasi labangso pen kejok longji, labangso pen kenep longji aphan ke kanghu non, phangdong non, ahok kalidet sitame kenep longji aphan ke rong hirit asar pen chingki chingvaisi rong kethe keding atum, kangtang atum, VDP pen chelangsi ajo duty do nangpo, labangso duty kedo pensi ilitum abangke ajat alamthe sitame ahok longpo. Ilitum duty kedo ke je phangdong aphan nepji, kechonghu nep thekji laso aphan kali. Phangdong le vang pote ahok phangdong pote itum chinipo. Kanghu si vang pote ahok kanghu si kevang kali ma kelang ma ilitum chinipo. Lasi duty do penlo pote ehem erit kejokji, piso so kejokji, erong erup kejok nangji pute ilitum no kang-ar pen kedo henlo, ilitum akejoi van kelongji ke. Lasi labangso no kang-ar pen kedo penlo pute ilitum ahok alam longpo, kanghu si kevang ma, phangdong si kevang ma, lapen ahok alam si kachethang ma, ma kali ma pu alamthe abangke. Te lapuson phang adong amen pen komatne hem lapuson kedam ajo kangting apor apor pe kedam pulo tangte, kepasung dam pulo tangte, koson pensi latum aphan klem nangji, ketheng chok pen ma mate direct information thana aphansi information pinangpo? Law and order ahin pen ke lahenlo, komatne jongsi kanghu kedam. Karbi Anglong জিলাৰ আৰক্ষী অধীক্ষক মহোদয়ৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে যোৱাকালি মেছেজ পাইছোঁ যে সোপাধৰাৰ ওলোৱাৰ সন্দৰ্ভত সজাগতা, এই সন্দৰ্ভত আমি আজি গাঁৱৰ চকীহোলা থানাৰ এলেকাৰ সকলো গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, VDPৰ member, president, secretary, আপোনালোকৰ নিলিপ press club, media আৰু নিলিপ ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত এখন সোপাধৰাৰ সন্দৰ্ভত এখন সজাগতা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম পতা হ'ল। আৰু এই এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামত আমি বুজাই দিয়া, মই বুজাই দিছোঁ যে সোপাধৰা বুলি কোনো বস্তু নাই, এইটো এটা ফল্ছ ৰিউমাৰাইজ উলিয়াই আছে। আৰু ৰাইজক সকলোকে কৈছোঁ যে কোনো মানুহ সন্দেহত যদি ক'ৰবাত পোৱা যায়, ৰাস্তাতেই হওক, কোনোবা জংঘলতেই হওক, তেওঁলোকক কোনো মাৰধৰ কৰিব নালাগে, আইনখন হাতত তুলি ল'ব নালাগে। লগে লগে আমাক আৰক্ষী বিভাগত চকীহোলা থানাত খবৰ দিয়ক, আমি যিমান পাৰোঁ ৰেস্কিউ কৰি থানালৈ আনিম, পিছত সোধ-পোছ কৰি যথাবিহিত ব্যৱস্থা ল'ম যদি প্ৰকৃততে তেনেকুৱা হয়। আৰু মাৰধৰ কেতিয়াও কৰিব নালাগে। যদি মাৰধৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি আইনমতে ব্যৱস্থা ল'ম, হয়নে নহয়? গতিকে এইখিনি আমি গোটেই মানুহখিনিক আজি চকীহোলা থানাৰ আপোনাৰ সহযোগত VDP, president, secretary, গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, local public, press club, Nilip ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত এই সজাগতা দিৱসটো পতা হৈছে। BJP sorkar atum akele hormu hortar ador keparlo ajok AASU Karbi Anglong aro atum kachesong. AASU Karbi Anglong aro klembang atum pen monit atum kenangsot ason ason hormu hortar haihui BJP sorkar atum akele ador keparlo ajoine pini Diphu Ru Semson Sing Ingti amirbari along kachesong asai kedengpon. News report, TK News. District tin sitame lapen ke headquarter along tin sitame district AASU atum pen patir piponsi ador keso, high price, high kaputhak pini dak chesong pon nangkok athe lapulo. BJP sorkar 2014 aningkan latum election aphrang aphrang kaningje tekang mate lamchak kachipi je achhe din vangpo, achhe din vangpo. Sitame pini arni an sitame Assam angkangpi kali, India detpi along sitame achhe din vangve si bure din si vangbomlo. Sitame aphrang itum ke bure din si do, halaso bure din lang pino. Sitame pini arni sitame BJP atum pini penap kali, arnivang si latum asontin ahormu sitame ador pabat si keduk kelak amui atum aphan avi chongsip si latum hang matha pin pensi latum Adani Ambani atum aphansi ajat ahormu si jorbomlo lapen ador sitame pabatbomlo. Lapu pubom netum ke poisa ave pubom sitame netum dukbok lapen ke Assam along kami pinpin amui atum pen tax nangkerung pensi atum 30 crores atangka pen latum kekim BJP asai hem konat pensi tangka vanglo. Lasi non kevangjilang arni sitame alanglitum jongsi arnivang si asontin ahormu sitame abor ador kepabat lok-i pulote kevangjilang arni ke kedukbok Assam angkangpi punon ba India angkangpi kedukbok amonit atum aphan ke lake latum langthrotsi, latum amethang ale aphansi ba Adani Ambani a-group atum aphansi latum ke ale pichotji sitame non kedobom keduk kelak amui atum aphan ke latum hang latum kamatha ba avarsai ke, kepipon pu thangta netum thekpon longle. Lasi non kevangjilang arni sitame alanglitum jongsi lahai ador kepabat pen kepasunse pulo tangte netum AASU pen sitame non ason kachesong chot kali lapen ansose ingtangrak kachesong netum padopon thuji lapen ke jongsi pine laso kachesong along sitame pine jongsi ghotona dokok pulo tangte BJP sorkar Assam state lapen ke central government atumsi adai nangji. গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আগন্তুক দিনত যদি এনেধৰণে তেওঁলোকে কৰ আৰোপ কৰি থাকে, কিন্তু ইয়াতকৈ জংগী আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰা হ'ব আৰু তাৰ বাবে কিন্তু দায়ী কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ তথা অসম চৰকাৰে হ'ব।